Kandi chérie, we ndagukunda kweri. Ndagukunda cyane. We nkakunda cyane. Rero tuba twihereze kamwe. Ego. Nakuna kufikira. Sukura nta ngorane. Nimbe hiyo misonga hii. Je nahora mu Buganda. Wazanye hiyo niki. Ah, jewe nzokubwira abana babo ni mu bwose. Nzokubwira. Tunywe. Je ndagukunda. Bano kutabibona. Je mbashaka buri kintu cyose ndagikora umbone. Ubone ko ndagukunda. Chérie. Je na shatani twogwana kubera wewe. Wari ubizi? Na shatani twogwana kubera wewe. Nigiki none conyereka ko unkunda wewe? Jewe ndaguha inyama inyama nayiguhora yawe. Jewe ndakwereka ko ndagukunda. Tora iyi telefone. Iyi telefone naragiye kundayigura banje 200,000 sasenkane. We uzumva uzimenya nzo yari ya jewe. Kari keza. Ni keza nyene. Ni ifoto ubonye muri. Iyo ni yanje uzoca uyihindura ushobora kuntu uyihindura uyigire nyene nk'uko uyigire. Asante murakoze. Yego. Okay, gusa nibaza ngaho ubonye ko ndagukunda. Nabibonye kweli nabibonye. None chérie, akabizu none gashiri wanje. None sasa wewe ntunkunda? Ndagukunda ariko twari tujemo hanyuma. Hanyuma. Nzokwibutsa. Nzokwibutsa nta. Sawa. Niyo mpamvu ndakwemera. Ntiwikoroga. Uzonka bubiri? Uri umunywa bifu niyo mpamvu ndakwemera. Sawa. Aha sinoguhaga kweli. Shaka niwirekere nari nari. Ariko uzashira imari sutima yihaye. Bisaba kweli ko kunywa ugasoda nyine sivyo none? Nta kibazo. Ndakanga nyine kandi. Nta rimwe. Aidua. Bewa nari mbirinya. Ah, ndabizi. None wa musheri wawe vipi? Ahubwo mu minsi yaheruka kumpa na telefone. Itachi? Ama itachi. Yewe kayewe. Aho ndibaza nta matati muzogira. Na bado. Ah, okay. Ama rero nk'iyo tachi. Tugeze guco yihaje w'umugabo. Nzi ndachatinga. Wowe inyama wenyine. Oya wavuze ko aziriye muhira. Gusa nakaze kaninywera akanywa. Okay. Apeti. Asha. Nakupenda sana imizi nk'imishatsi nk'imizi y'ibitunguru. Wele kurya cyane. Kurya cyane ntugomba. Umusazi wanje we nka nkujya munsi nagiye ndakina ariko jewe. Kurya ntuzakundira mu. Nubu nje nzoza kwa mawe iwawe nyene hajubaye. Ngenda mvuga ati we mawe kwe ncumbira bunini. We mawe kwe ncumbira bunini. Oya. Okay. Amara ni minsi haciye ni myinshi. Nibi? Oya. Burya rero ngaha. Umenga binteye ubwoba. Iyo ni guteye ubwoba. Nuko guhura n'ikinyabwoya. Burya rero mu kanya. Nagomba guca nseka ngende. Badoba kunkunda. Nakupenda sana moyo wangu. Uri my sweet, my honey. Tora ya telefone kagahungu kangu. Okay. Techno original. Okay. Ndio hiyo. Touch. Unaionaje? Naiona safi. Inameremeta. Asante. Gahungu nakurofa. Gahungu mwaka mwene kaguma gakupanga. Hadi nakamenya kari kumwe n'undi muhungu n'abandi bakobwa. Ndacaho ndarengana. Sawa. Ama rero jewe time je gusubira kuzohura rya rejo. Nta kibazo. Nta ngorane. Je narwaye telefone kwa ndakunda cyane. Nanjye kuri naragupfiriye. Nigukwiye. Aho ndabikurame. Oya nukuri. Gusa nizera ko nakweretse icyizere. Cambere na mbere cyo turabizi kweri. Kenshi narazunguruka. Mbe waritse mu mutima wawe kariho noba nigaramiye. Mu mutima wawe niho nigaramiye. Tugende rero. Nzokwita. No, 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 no. Uri harageze ko ntaha. Ujahe kandi hageze aho tuja muri boîte. Nje muhira. Keka. Nukuri ushimane ko umuntu agukunda yagupenze yagupfiriye no mu gahanga ni mwa gahanga. Yemwe. Iyo byarimwe. Jesus is Lord. Ni biki utanguye? Milka, Milka uriko uratuvanga jewe. Wa muhungu nakubwiye yigeze kumara. Ese mwana ry'umuyembe. Yaguhaye telefone bisigura yuko Milka. Jewe n'amahera amaze guhoma ko nitaje naraguhaye ideni bari mukundega ngo uri kurazivanga wewe ibi ni biki? Narakinye. Respect ya come back. Thank you, I love you so much. Mwa. Milka. Ni nini? Je ntabwo byemera je ntabwo byemera je ntabwo byemera. Oui. Onure jamaa. Ndo huyo. Oh, huo ni mwizi. What? Mwizi? Namjua. Anaenda Bujumbura, anaenda Rwanda, anaenda Tanzania, anaenda Zanzibar. Sinahuye. Ni mkorofi. Jewe nukuri jewe bankara umugore kandi n'abankara no. Jewe nukuri kumana jende murani nk'umugozi je ntacyo numukemera jewe. Sinovyemera. Nuko navyemera jewe ntaye umugozi. Je kunkara umugore kibaza nta garama ndende nari maze gutanga jewe. Je yonangaya kunkara umugore yakwereke je mbanze yakwereke. Je nerekane ko nababaye banze njimya imwe. Nakambanza ndakwereka nibaza yuko ugiye bitambaye bene kwereka mbanza nyinyamanje je nukuri mbanza nyinywe bibaza yuko bitambaye nzo mbanza nyinywe ndayimara kuntwara umugore ampenda ngo niryakunze nitace yanjye kamanza ndazimara dawe nta kundi mukuzimu ntibajya. What? Ndebe yuko nosiga ndanariye nkahaga ibaza yuko bitamba bajegewe ibaza yuko noroheje ndakwereke je nibiki wa mugabo weka jewe ewe rutonga bo ewe ntuze ewe we ntuze mugore izo ninka we mugore nyamatange atange nyamatange.